tật phong chân tê đôi nhìn dôm để tam đàn sinh đạp màu rì rì gọi bàn chỉ riêng hỏi thật trong cái nạt mà phép năng tên tự lực lãng nữ và thiên nạp bọt ni mùi đâm bây năng chạy rùm lệch nữ và thua cơ đôi chìa chạy rùm lệch nữ chùm nạc đăng và kênh chùn cả nạ con mạch chạc nhìn nhôm bọt bọt sát đâm bây bàn chỉ tì sinh đạp năng chỉ tì chấm ra nấu sự tệ bà nhà mà ở đây là chỉ và trăm tháng ngày rưỡi rưỡi vào chân nó không sắp và đa môn tháng ngày trong cái đó cứ tháng ngày ở tết nắng cứ mà phía bàn lực là ngầm pi ạt ở bò sờ là ạt ở bò sờ là buồn giang miền ạt tha là miền ạt tha sẽ rạt thao là tha cầm pool là xây tạ lạt thao là ạt tha อัตถะกบาลนะอัตถะตะเจอัตถะแซมขานนะเสวัฏฐานั้นอัตถะแซมขานนั่นไงนี่คือมาเลิกล้างบ้านนะอัมปีอัตรบสัลนั่นอย่างไหนอย่างไหนยินยอมบ้านสดับอัมปีสัปดาห์มนต์หายปะจังดำใบบรรโตนกนงสัลเสขาได้ยื่นเตาปรบเปิดได้ยื่นเตาจุ่มร้อนดูก็ อากุศลได้ยังเตาวีได้สั่งนั่งนกนงรงวงในประเทศนบอดนั่งก็มาเพียบนั่งเนื้อแต่ปตอเลือกแรงประเทศนบอดได้เปียกปอนแต่นั่งกาเรศาสั่งนั่งกาวีเนื้ออากุศลตามระยะกาเนื้อโยสั่งนั่งไอเมาเจียกากรบสังกัดเนื้ออากุศลนั่งแต่เดลปอนน่ะโดยเกิดทางเหยียดโยมเจียปตอบอดได้สั่งต่างอ้อยยัง บ้านจำนายเปรวลีดอกเจริญดำใบเมาสมาเตียนเซลนะครบวัดอารามนะตามตีวัดอารามทั้งไงเซลก็ได้ทั้งไงบนเตียนไอเซ็งเซ็งก็ได้นั่งก็ยืนจำนายเปรวเมาดอกเจริญจังไห้ก็ดำใบเอาเหยียดโยมบานโยชบะอัมพีเซลหรือบอกครูนโยชบะอัมพีวัดปะเดบัดบอยยืนไอบานตรมเตาโนจังทมาพียบก็มีนบ่มนองหนึ่งเลิกลางนู่นเทียนอบัด นะแต่เตี้ยตรงตอนนั้นจมวิ่งนะขนมสลบอยยืนหนึ่งไอ้ปอนั่งจังจังทั้งไงนี่ขนมนาทมาเพียบเลิกแรงอัมพีอักก็สลักกรรมอบอดนะอักก็สลักกรรมอบอดวิจิเวปตุยปะเดปะชมวยดังกุศลกรรมอบอดจังอักก็สลักกรรมอบอดเจียกรรมอบอดเจียการเงียหรือเกี่ยเพลิดยืนเตาวีนะเตาวีปัณณิธรรมเตาปรบเปิดนะเตากิจเตา เลียบบังนั่นเราเลียบบังนั่นอักก็สลักกรรมอบอดนั่นนะปอคือถ้าเพลาได้แบบประตอนอกน้องอักก็สลักนะเพลาหรือก็เมียกี้แบบประตอนอกน้องอักก็สลักกรรมจังไอ้เพลาเดิมเพลาหรือก็เมียกี้หรือก็การแบบประตปวดตัวรกอักก็สลักกรรมนั่นไอ้เจียกรรมได้ยืนเหมือนกูเทือกนะเจียกรรมได้ยืนกูเลียเจียกรรมได้ยืนกูวีบบังมันกูจมราจังนั้นนะปอ นาเวียบตัวจะมวยนังกุศลกรรมมาบอดดอกกุศลกรรมมาบอดนั่งยิ่งท่าเจียมเมียกี้เจียใบแผ่นหรือก็เจียเพลาได้ยืนประพฤติเต้าดำใบจำรานเต้าเนื้อกุศลโผล่นะจำรานเนื้อกุศลนั่งเวียบตัวขณีย์จังจังเต็งปีนี้เวียมันเมียนไอพลายขณีย์เตี้ยเงียบยมศึกษาเต้าบ่ยืนบานศึกษาบานยูลนกนองอักกุศลกรรมมาบอดเต้า เวียบตัวยมปีอักก็สลักกรรมอบอดเมาคือก็สลักกรรมอบอดนะอุติหอมุ้ยนกนองอักก็สลักกรรมอบอดนกนองกายกรรมนั่นคือเมียนปานาติบาทนะเกิดยาสำหรับสัตว์ดูก็ทเวสัตว์นั่งเองเอาทะเลโจกันลองคือเอาบัดบองชีวิตนั่งเองเพราะฉะนั้นอักก็สลักกรรมอบอดดอกก็สลักกรรมอบอดกรณ์เดวิจามาวิจานกามันสำหรับสัตว์มาเนื้อเวียดูเตจิโกสลักกรรมอบอดไว้ไงเพราะนั้น เวียมันไปบาดเถอะสำคัญเราจะยืนยุลนกนองนามวยยืนยุลนกนองอักก็สลักกรรมวัดวีอัมปีอักก็สลักกรรมวัดเต้าปุบเปิดนกนองจำรานนกนองกุศลกรรมกรรมบอดอันนั้นจังจังกรรมบอดในสำคัญนะเห็นโยมอักก็สลักกรรมบอดยังดอกในพระองค์สมเด็จมอชรานนะโดยมีนสิกเดียธากาณาเบบุกโกลนามันเนี่ยนะปุบเปิดเต้านกนองกาดักเนา อักก็สลักกรรมมาบอดนางนามวยเฮียเชียไปใช้เอาเชียไปใช้เอาวิบากประเดี๋ยวสันทีนางไอ้เจ้าการอาบายภูมิบาลนั่นนะปอ
tiếng đọc giang nâng na mùi gỡ đau bà sân chìa bà bật tâu nó có nông ca đạch nâu ạ cổ xô là ca mà bọt nâng hơi chìa bà chai ôi miên vị bạc bà đê sân thi tàu ca nạ bà yếp hùm na mùi ngờ ruộng bật tê đê cha nà sô ra cái nâng chẳng hơi bàn dương trâu sật xa đầm bây vi ôi sở la chìa hỏi phót âm pi ạ cổ xô là ca mà bọt nâng vì bố viên nôm tàu ca nạ bài chẳng hơi nơ bố chẳng ạ cổ xô là ca mà bọt miên đôi sẵn khai đôi sẵn khép, dương sắc xa đôi sẵn khép cứ miền đọc, miền đọc. Và dương sắc xa đôi, và dương sắc xa đôi bư đá cứ miền sai sập, bỏ sai sập, ạ cổ xó là sai sập, ạ cổ xó là ca mà bọt sai sập, nâng cổ xó là ca mà bọt sai sập, xó rộp thằng ốc ca mà bọt bẹt sập, và nâng đôi bư đá, dương sắc xa đôi sẵn khép, cứ nó có nông ạ cổ xó là ca mà bọt đọc, nó không có so là ca mà bót đọc chẳng sợ máu ca mà bót mà phây chẳng là nợ chẳng có đồng tin này thì mà mình bàn lược lăng đòi từ Pisa nâng tế cứ lược lăng nó không ạ có so là ca mà bót để đọc để bản nắng bởi nó xong cua đòi nhiệt nhôm chỉ nè rẻ xa xơ chỉ nè miền vọt bỏ tại bát chỉ nè khlai nâu ẩm bơ ba khlai nâu ạ có so là nâng ai bởi bởi đồng bấy chấm rơn bàn vi bàn nó ạ có sao là cam mà bọt nâng chẳng ạ có sao là cam mà bọt từng đọc nâng ai bờ bàn chạy đôi cắm cứ miền bấy bàn chạy đôi cắm miền bấy thì mỗi cứ ca dạ cầm ca dạ cầm nó cứ tha ca bờ bật đôi cài bộ đôi cài nó cứ đôi to đầy chờ ngay dân thư bộ nó cài cứ miền bấy nó ca dạ cầm nó miền bấy hay nó không bị chạy cầm, nó cứ bịa sầm đầy, nên mình bắt chạm phơi đầu cài của bạn đấy, trong từ bịa sầm đầy nó có là mồm không cả đặt cầm ở bọt bạn đây, bảo nó cứ nó không bị chạy cầm, nó cứ tham miền buồn, buồn hay là dường thuộc lư mà hỏi ta cài và cầm bấy, bị chạy cầm buồn hay nâng mật nô cầm bảy, bảo mật nô cầm nó miền bảy. Đoàn chân dương nhiệt nhôm thu lọp từ lưu mau anh chân hay mình chưa thay nhiệt nhôm mình thu lọp lưu thì cứ lưu mau anh chân ca dạ cam bay và chạy cam buôn ca dạ cam bay và chạy cam buôn á dương thu lọp từ lưu mau từ rươi anh chân à chân thằng này trong nát mà phiếp tôi bây chỉ mình bàn lùm ớt chân ná có tàu tam bê lùi lì à bê lùi lì à miên cầm nót thôi mà đá mà dương trâu sắc xa lùm ớt nó cứ chùm này bê lùi chân nên bê lùm ớt môi tại đời tầm râu tầm tầm bê lùa lý á, trầm tầm mùi mong, nông mùi riết rấy, chẳng xin ông nát mạp hiệp nâng bò rì dài, nâng xóm cua tầm tầm bê lùa lý á. Lỡ chắp bà đâm dương riêp rộp, chôl tầm sắc xa nọc nông ca dạ cam bay nâng môn, bò ca dạ cam bay nâng môn, tì mùi pa na tệ bạt, ca dạ cam bay tì mùi pa na tệ bạt, xâm lập sát tì bí ạ tà nìa tiến, lùi trộp nịa đợt tấy, tì bây ca mê sô mạch cha chả rạ, nâng ca bà bật khó nọc nông cam, bà ca bà bật khó nông cam chứng, nọc nông ca dạ cam nâng miền bầy nâng bố. Chứng dương chôn tàu sạc xa mùi mùi, tì mùi cư pa na tị bạt, pa na tị bạt nâng ái cư thạc kệ đầy gió xâm lạp sát ở rưu gọt vơ, sát đè miên chì vật nâng ái, ôi thliệt chạc còn lôn mà nây thạc. Thò mà đá sát nó về nâu miền chỉ vật về ruộng riêng miền chỉ vật chẳng đâu về dương phơ ôi sát nó ngay liệt cha còn lâu mà nay thà đánh bằng nơi chỉ vật đánh bằng nơi chỉ vật tinh tri rồi bỏ sát nó ngay ôi đó nơi sự đấy slap vào chân dương đằng ấy dương từng ọc này sát để chọn ruộng là sát từng lai từng buông sát để chọn ruộng hạt ấy bạn chọn ruộng dương mưa từ không bằng rô si không bằng rô chùm này tụi bây đăng ta lông ba đăng ta về tình nia dạng na cả đó có bằng prai nè đầm bây ban chùm này à hà nâng màu rô màu bò rì phôp nâng bầm pinh đầm rơ ca ôi chì vết đừng rùa dương đôi chân nia đai nhiệt nhóm không bằng thơ ca từng dục từng ngay về khá mình ban xùm ra họt nơi bệnh như hô như nè rương lông ba mềm tên đầm bây ấy tha đầm bây rùa sát lộ thằng ớt sát để chọn rùa. Bởi dương nâng anh
mình ăn nó cua ôi nữa đợt tây ruột tế dương ba tập đại chỉ vật đấy đợt tây đại chỉ vật sạt đợt tây nó tham mình xong cua thì mình xong cua sầm rập mình nuốt sự chiết đây chỉ nè miền ca về cha ra na nâng tê bỏ nâng chân nè bỏ chân ca sầm rập sạt nâng anh tôi bây giờ sạt tôi cả đôi sạt thông cả đôi sạt là ắt cả đôi sạt thông rồi đó mình nuốt cả đôi chân cứ việt hà sạt miền chỉ vật nó cứ thay trâu vía bằng đạch hà đó nè bỏ nè sầm rập nè để sờ lạnh nó cũng sờ là thua nè sờ lạnh nó sờ khà nó cứ thay trâu vía bằng đạch hà sầm bay trâm tệ mũ trâm tệ sầm mau trâm tệ sầm a trâm tệ ấy nó cứ thay mình cua nó đạch bằng chỉ vật tề ru sạt tôi có chọn ru sạt thông có chọn ru được nè bỏ chân bị yộc này ca và bớt tàu nó còn đạch ca mà bớt cứ pa na thì bạt nè anh cứ tham miên tô sạ nè anh chỉ hẹt nè miên tô sạ nè cho nhiệt nhôm khá nhiệt nhôm tại để tô sạ ấy bởi về khá dương tròn bàn nó dương sầm lấp để tròn bàn lôi ấy sầm lấp vô sạch nè anh tổ lụa tổ đồ chân tàu vô ấy bài vô ấy ăn ấy lục ấy tổ lụa tổ đồ ấy tròn bàn đó nè miên tô sạ nè ta nâng về chia lộp hiện nâng về chia bạch trái chẳng ai về chia bạch trái chẳng ai về chia hạt để chẳng ai nó phô đỏ hạt chất đỏ hạt chất bằng phót nâng cứ chia bạch trái kia bằng phót cứ tô xạ khả nạ bê đầy dương lược ở vụt lược ở bật lược ở thao lược sạch ra vụt ấy xê nhầm bây tập đạch bằng chữ vật nè đỏ tây nâng cứ khả nạ nâng chia tô xạ phô chia tô xạ mua lợi chất nâng anh chanh mô vì kháng khăn ông bơ ọt miên tô xạ mua lợi chất thì mình ạch đại chí vật nữa đã tẩy bà này bà trâm tờ lô phê ấy mình ạch đại chí vật bà bà tơ nó khăn ông bà đạch bong chí vật nữa đã tẩy bà này bà nâng chân á bố nè chân cứ miên tô xạ nâng anh chỉ hẹt nè chỉ mua nông ca bà bà tơ nó khăn ông ca đạch ca mà bọt cứ bà na tẩy bà nâng anh bố nâng hay bà na thì bà nên ai bà bà tàu tam thuê cái của bạn tam thuê vị cha của bạn thuê cái đôi chỉ dương thuê khuôn dương tổ dương tờ dương xùm lập vô cũng bật vô bật thao rồi có vô sát tàu vốt ấy mô chạc tàu cắt tàu xùm lập tàu tổ đại khuôn anh đôi khuôn anh nó chỉ cài dập bà dục chỉ cài dập bà dục bà bà tàu tam cài dập thuê nâng ta và bớt tàu đòi lâu cài, lâu cài nó dương thơ khuôn anh tôi dương tư, đọc về cha nó cứ dương pro nữa đặt tay, pro nữa đặt tay nó có và bớt tàu nó ông cài đạch nó cài mà bọt đó nó bố nhiệt nhôm khá cột bàn đằng ấy, nhôm mà hiền sầm lạp tê, thơ ấy thơ tư, có mọi nhôm khơi vô tàu pro tàu lê như dương tư, tạm biết à chế tần na những cái thay vô tàu lê những cái thay vô tàu sầm lập nàng ảnh vô tàu phát đạch bằng chỉ vật nàng ảnh tê đời xa thả khuôn anh miền rẽ xa xa là dân tàu dây mình ở chòm mà dân tàu thay vô tàu lê như vô tàu ấy tê chế tần na nó cứ sầm lập vậy nó cứ thay tôi bây giờ dương này dây chân chỉ ca bằng viên chân cái đó tê chế tần na bỏ dương cứ sầm lập tôi bây giờ chân chỉ vì cha nàng máu có bộ bê tàu nó không cả đạch cả mà bọn nàng cục cồn này bộ vô lấy bố nâng chân bố nông nông ba na thị bát nâng cứ miền ong chân đầm bay ao dương đăng thả ca bởi bệ tàu đạch nông nông ca mọc bọt na mùi bệ tàu đạch rư mần đạch dàng na nâng cứ miền ong xâm rạp dương vị này cháy ong xâm rạp dương kịch bố dương kịch nhìn nhôm riêng kịch khuôn ai anh thân á bố mình chăm bách để xa xua thế nhìn nhôm khá con mình tuân chạy báo khi nhông cả thôi chứ đạch bà na thì bà để ọt phơi cho đạch bà na thì bà để ọt chân dương sắc xa từng ọt như thế nhiệt nhôm để cầm bóng đạp nó cứ cất luôn ai anh thế là cất thả bờ cột on nâng hơi cứ đạch chơi là cột on nâng hơi mày xua là thế đăng luôn anh bình luôn anh và đói đăng thả đạch chân chân luôn anh và đời bỏ nè nè chân on rồi bà na thì bà nó miền on pram nè miền ong pram ti muối hay pa nào cứ sát miền chỉ vật ban này thà mấy ban này thà sát nó mình tôn sập tê viên đâu miền chỉ vật viên đâu rùa bỏ mình tôn sập sát rùa nó nè bỏ để dương mờ tao khơi nhiều rùa qua cái chân tao đờ ấy chân tao miền nằng hờ mấy chân tao
cho nên nó cứ tha sát miền chỉ vật nó cứ tha bộ bật tấu cứ tha sát nó về mình tồn sập sát miền chỉ vật tí pi pa na sa nhị ta cứ dương nó đằng tiệt tôn từ nương bộ quơ luôn dương nó dương đằng hai cái sát nó miền chỉ vật miền chỉ lom tha sát nó sập hơi thế này dương miền miền chỉ ca chỉ lom rồi gọi chỉ ca sma này cứ tha dương đằng nó đằng tha sát nó về nâu ruộng chẳng dương đằng nó dương đằng tha sát nó nâu ruộng hơi đi muối thả sát nó về rùa hay dương cọt đằng đẻ dương cọt đằng thả sát nó nâu rùa đẻ nâu viêm tôn sập thì nó dương đằng cho ba hành chấn dương khơi hành chấn đó tí bay viết thì cả chặt tàng cất bầm non đầm bay đằng sầm lạp cái nhé cất đầm bay bầm non thả sầm lạp sát nè nghe sầm lạp mòn nè nghe sầm lạp trai nè nghe sầm lạp còn kẹp nè nghe sầm lạp cô sầm lạp cặp bay sầm lạp đầm rầy ấy nè nghe dương sầm lạp ấy rồi còn sầm lạp mà nu nè nghe dương tròn sầm lạp mà nu nè nghe cái này thì tỷ bảy nó cứ tha miền chặt cất đầm bay năng sầm lạp là đầm bay năng đánh bóng chỉ vật sạt nó miền sạt nó chia ròm miền sạt nó chia ròm hơi cất cất đầm bay năng sầm lạp sạt năng ấy ở sạp ở sạp đó tỷ buôn ốc bạc cả màu chia diêm nào chia diêm chập đầm rô ấy rô cập bật rô bật hào rô đào rô lủng pê nhô rô prua nhô rô sna rô thnam pư thnam pol rô vị thi ốc bài đạn tiện đạn chùm rôn đạn môn đạn và cây đạn sừng tu dây đạn cơ thá cư rô crop bật châu bài dạng na đầm bay ôi sầm rách nóng có nông cây cá nghĩa thả trâu sầm lạp năng bỏ gửi nhé. Nàng tí buồn chia diêm mà tí bấy dân kết bầm non trong chất dân thả đầm bay nâng sầm lạp đó tí buồn chia diêm nâng sầm lạp rô vị thi một chỗ bài dân ná chia diêm tao cặp phong đánh vi phong đánh cục phong cổ vên phong riêng môn riêng sần tu riêng tiệ riêng bẩn la riêng chùm rôn chùm ra hay dân tao đầm bay sầm lạp nâng anh đó tí buồn cứ tên nạ mạ rả năng. Tên nạ mạ rả năng cứ sạch năng anh bàn sạp. Đói sạch đế chia diêm rồi bỏ dương năng anh. Dương chia diêm khá nông cách ca nghe ná. Sạch năng anh có sạp đói sạch đế chia diêm bỏ dương. Chẳng ca na bờ cụp ong tiếng pram này hơi cứ pa na thị bát. Á cổ xô là ca mạ bót pa na thị bát năng anh chú mua thật đá chơi. Đá chơi. Chẳng nhận nhôm mà cha na cực mơ khuôn anh cho thả. Cục ong đây rồi ọt. Tì mua dương sát nâng viên nâu ruộng mến. Tì bí dương cột đăng này. Đăng là sát nâng miên chì vật này. Tì bây nâng dương kết đầm bây nâng phát ách bong chì vật sát nâng ôi sát nâng sạp. Tì bốn chia diêm tâu đôi cài cái đây đôi vị cha cái đây pra kê cái đây nâng pra kê cái đây bật cướp và chia kê cái đây là trâu thua anh chè. Nè anh đặt nằm chè anh thua anh chè. Nâng cái đạp chia nè đợt tế nâng hạp chia diêm nâng. Đó tì pram nâng cứ tha sát nâng anh bàn sạp. Dương bầm nón ôi sát nà sạp sát, sát nô anh bàn sạp đôi. Sẽ đây bầm nón đôi ca chia diêm bỏ dương chân cam mà bọt nâng anh chú mua thật đạch. Và cho bờ vi ọt cụp cam mà bọt. Vi ọt cụp on nâng tế. Mình cụp on mình đạch chê. Đôi chìa khoa nâu chê tần nà nà mua. Nhưng ta ưu thọ thật sát nâng miên chì vật. Tê dương ọt bàn đăng thật sát miên chì vật. Đôi chìa rương bệnh chạc khổ ba là thề ấy để lục miền ca bị ca bắt nề nhá. Chạc khổ bỏ lộn nâng trâu bệ thật liền chẳng thơ lục ọt bàn đăng thả sát miền chì vật. Ây chẳng thề chẳng bị là nghiệt nhưng liền thật liền chẳng thơ bực lăng lục nì muôn chẳng crom ấy chẳng thơ lục trâu chuôn này. Nhà lục chuôn mê liền nâng ấy slap nào tam ti chẳng crom bỏ lộn nhá. Xua ta bê nâng anh ta lục đạch cầm ở bọt nâng thế thả ọt đạch thế bì bro ấy. Bì bro lục ọt miền chê tà na đầm bây nâng sầm lạp. Hay lô có ọt bàn đăng thả sát nâng anh miên chì vật tiết bì bro lô bàn chạc khổ bò lô nâng anh bàn bè thlì. Hay có lô một bàn chìa diêm đầm bây xâm lạp sát nâng tế. Té sát nâng vi sạp đôi ạ chê tần nào bò lô. Chân chú mộ tha mình đạch cà mà bò tế. Bố nế, mình đạch cà mà bò tế. Nâng chân hơi nhiệt nhôm ấy đôi khí nế. Bây giờ dương chung ca dương chung lòm dương đờ tàu mình bàn khơi sát. Tôi sát là ớt ấy chuồn ấy chân tàu vi ạ sạp đôi ạ chê tần nào bò dương. Chẳng dừng vị cha rà nà nó có nông ong nâng tớ ta cụp ong đại tế. Bà cụp đạch bà mình cụp tế mình đạch tế. Chẳng hả nà bố. Chẳng xa rộp màu khăn ông sạch đầy nâng bà xôn nà bà cụp ong tương pram này hơi. Bà nà thị bát cụp ong tương pram cứ rô mê nhăn sát nâng anh ôi bà đế sân thị nó có nông ạ bà yếu phùm buôn nà mùi. Nó ruộng bà tê rì chan à sô rà kai. Kà nà bà cam nâng anh thuộc
thơ nơ cách nhăn và để sân thị ở cơ cứ đồng mến tàu cánh à bà dục phù mai bò chân bàn dương trâu sắc xá này nhìn nhôm trâu bị cha nào mến tên này nhìn nhôm chưa bà lơ cam phol đại bà sâm mà sâm bột bà rộng mạc rù này dương bà ông trung sâm đài màu chứ bà lô hành chân bà dương chưa hành chân hay tà dương cua bà bật tà khôn ông ạ khó xo nâng tiết tế cua dương bà tết bà đòi khu nâng anh ôi thật liệt tà khôn ông ạ khó xo nâng tiết tế chân dương trâu bà giặt bà giai dương trâu miên ca sắc xa ôi chứ bà lô đầm bày kích nâng anh dương sắc xa ní mên sắc xa ôi nhìn nhôm phê khlai ôi nhìn nhôm phê khlai tọa sọ tế cứ ôi dương đăng tháp lâu nâng anh mình lo hơi dương prang rộp lâu để kịch chia chanh màu, kịch chanh viên năng màu. Cho nhân dôm xua ta, cho bơ mình cực ong tê mình đạch, nó không cầm mà bọt tê ô thò ta miên sạch nâng miên chỉ vượt vượt mên, dương miên bẩm non đâm bay nâng xâm lạp, dương chia diếm tê xâm lạp vì ọt bàn, sạch nâng vì ọt sạp đời xa, dương chia diếm tê để dương chia diếm thua ấy tớ sạch nâng anh vì rùi khuôn tơ, nào vì rùi khuôn tơ. Chân mình ca na bơ mình cực ong tê mình chung mua thật đạch cầm bọt tê cả nà bơ mình đạch cầm bọt tê mình chỉ phải chạy tạo cả nà bài dụp hùm tê tê phol vị bạ nâng ai vị ôi khăn ông bọt vọt tê cà nà cứ ôi cà để dương ruột nâu nâng cứ ạ có xo nâng ai vị chô tạo biệt biên dương ôi bà nâu xì đây tục xì đây lòng bà nà mùi chân á nà bố dư chì vứt ở ruột nâu bà chọc bọt nâng á vì ôi phol tê ôi rùng khan dương nâng ôi dương ruột nâu mình bàn sọc nà mùi chân tê phở năng chẳng viên đâu, ta ạ khó xoan chẳng bị bố chê tà nà bỏ dương miền hói. Tôi bởi vì mình bán xa lắp đời xa dương xâm lắp nâng có chê tà nà miền. Bỏ chê tà nà miền chẳng bà nà thế bạc nâng cứ tha miền tầng bị tố xa ra rồi hô đỏ tố thông nguồn. Tố thông nguồn nâng ấy, tố thông nguồn ai đó là non rầy ở cảm cơ nhé. Xâm lắp miệt đà bày đà khuôn ánh. Mình bà nà thế bạc nâng là non rầy ở cảm. Xâm lắp rè rò hòn. Cho nên chưa yếm sầm lấp bập bột đấy sát tới chia non đời giờ cảm thế nhé chẳng pa na thị bát nữa cứ tham miên tổ thông nguồn nè nào vơi vơi nó còn ông xích đây tục nằng anh lộc bạc chờ nằng miền tên nữa nè bố đời xa thì pa na thị bát nằng chẳng hai ban nhiệt dồn dương trên hệ sầm lạnh nó có sờ là thua khai nó ạ có sờ là thua đời miền hệ rễ ao tập bạc nữa cứ tham dương mình bập bênh tơ nó còn ông ạ có sờ là cảm nằng tề nằng tì mùi bà na tế bạc bảo nâng mà mình bàn ấy về chẳng ai bà màn thế còn thảo nhiệt dồn bàn vô lô môm ai đâm bây nâng bà bật bà được bà tự bàn thế bà nâng bảo cứ vi bằng như thế cho cô xo là ca mà bót còn thảo dương vi bì ca xâm lạp sát nâng mau mau chìa ca mình xâm lạp với như chìa cô xo là ca mà bót với như cứ chìa chê tà na là ô chìa cô xo là bò dương với như khơi sát để cô xâm lạp dương mình xâm lạp nâng cứ vi chìa cô xo là với như mau chìa cô xo là ca mà bót chẳng hoàn thà pì nâng việc tùy khí niên chẳng bỏ. Đó tì pì nông ca dạ cam nâng tình đá tì pì cứ ạ tình nìa tiền ạ tình nìa tiền nâng cứ ca lúa dục trọp nẹ đợt tây để kê mình bàn oi nẹ đợt tây để kê mình bàn oi đòi cái rư đòi về trá nâ bố nè, đòi cái nâng cứ tha kê mình bàn hoi oi rư gò ấy dân tư đòi về trá nâng kê mình bàn bố thả ở vô tư rư gò nhóm ơi những thứ được kêu mình bàn bồn chẳng hơi dân tự dù nè vô trộp nâng màu chia ra bọc luôn nè đòi vô màu chia ra bọc luôn nè nâng việc đạch nè nâng ạ tình nề tiên vì bố tê trộp nâng anh chia ra bọc đè miên mà cha hôn hay để xá hơi kêu mình bàn ơi bảo chẳng hả nè chị cháu nâng xa mày ní khó chị cháu nâng việc bà bà tàu dịa tô đấy đội bà nà thị bạc nâng bà bà tàu dịa tô đấy xùm lập sát để kê ham, chụp bắp kê ham nhưng tớ xâm lập mà nuôi xa miền tổ. Đó à tình yêu tiền ấy có đôi khi này đấy, ca lùi trộp nè đợt tây, ca chọc, ca plon, ca kênh bẩn lom, ca chọc bọc, ca kênh bẩn vanh nè đợt tây, ấy xem xem nhưng ta sát đây chị tổ hơi tiền lô cờ vách chế, tiền tổ nó không lâu, lâu thùa, lâu lô nè có kê oi tổ đầy, tiền chụp bắp nó không lô ní. Tiếng chấp bắp sơ là thùa, nó cứ ỏi tổ. Nà tổ chấp bắp cầm phò nó rất tế miên tổ. Thông ngôn chương chấp bắp nó khôn nông lộn ni tổ tiệt bò nâng chân. Bò, chân á tình yêu tiên nó cứ miên ấy, miên lộp hẹ nó chỉ hẹt. Bò lộp hẹ, hẹt
hay không nó có miền mồ hạ đấy bố mồ hạ nó cứ sẽ đây là nguồn đó, là nguồn vì bố tên là nguồn nâng hay thưa ở sát lộ nâng ai miền ca lộp luôn đó, bố dân chỉ ở miền sẽ đây là nguồn nâng tế dương mà đang chỉ lộp luôn thưa ấy thì đôi chỉ dương thlọp dây khả nề màu hay thạc cờ màu tờ tê tờ vinh tờ tê chứ nó tê đôi xa mồ hạ nâng ai bật bằng màu nó thưa ở dương anh lộp luôn mình chế group mình chế scope mình chế score nó không nông bánh chạy ca mà con nên cứ tha mình chạy scope tế bỏ đó hô đó mình trâm tại sway nhu rô đời khuôn anh chia sở ma ai chi viết tế đó hô tất hồn lúc kênh bằng lòng cho báo nét đợt tây nâng anh đâm bay bàn màu tờ tiền bỏ nó có chi ạ tình địa tiền nó cứ tha miên lô phẹt nâng chỉ hát hay miền mô hạ nâng nó không nông đẻ bộ mô hạ nâng cứ chia bật hôm và thiên á chia cầm bú chia ạ của xo là tại nhiên hạ ta ạ với chia nó bố ông thua cứ mô hạ nâng ngay ạ với chia sẽ đây là ngon sẽ đây là ngực mình khơi nhau ca bật băng nơ sạch chá thua nó cứ mô hạ nâng ngay bộ nâng chia cầm bú này ạ của xo là nè chỉ có ba này ạ của xo là bộ nè bộ liệt tại mô hạ bàn liệt tại ạ với chia nâng bán away cứ tha nó không lộ đi không biết away để dùng của chọn bàn của lộ luôn ấy từ tiệt tê vào những đôi chia pre à đây giờ tương lai lộ mình away chia những lộ ở miền ấy từ lộ luôn trong lộ này tiệt tê vào miền pre sama samput pre à đây giờ cô là đây giờ sao vậy tương lai vậy chờ này những để lộ bàn cầm chặt băng nó away chia những vào chẳng ai thân yêu tiền những gần chẳng đấy cứ tha rồi men bấm plan thưa ơi bộ sao đang anh trâu vì nè đợi gì đây lộp luôn bỏ dường nữa po nhiệt nhôm khơi thế nhiệt nhôm khá thảo nhôm cò chân vì lủng bá hơi vì khóa khát hãy cho nẹp miền nó nhiệt nhôm nó tự khóa nó tự khát nó tự mình cướp mà nhiệt nhôm mới không sống cùng dường phải cho bọn nẹp miền chờ na hay để miền hơi nâng răng và bớt nó ác có sao làm bay ba nó trộm sầm bát nương anh đời chơi nương người ta đời ấy đời xa cả khóa khát nương anh cứ đời lộ phe nương anh cả khóa nương anh bỏ trộm vì mình khóa té té việc khóa sẩn đàn nương cứ ta ở che cướp nương khơi nhé phần vô trộm lụi trộm kê tàu là vô đầy vô ly nẹt cò nẹt sọt đầy chân tàu vô đầy ruột vô đầy ấy chân tàu lụi ra luộc ai ai chẳng tờ nó pro ai bị pro mình cướp cướp con của nát quật đấy quật miền tại trộm sầm bát miền tại chặt bọc quật cỏ nó cỏ nương anh nó chỉ bộ phốp cỏ miền tây nó thay mình miền trộm tới cỏ miền tây cứ lộ phe nương anh chỉ hát nó mọi sát lộ nương anh cỏ là hềm là hàm na bộ là hềm là hàm na nè khla nương bàn đề bàn buồn thì rương rau chop ấy số ta khóa à ha bỏ để phốp tới ọt tề khóa nấu bị chay buồn tới ọt tề về miên tại à ha hỏi bỏ để phốp mình trôi là tiền về miên tại tiền là o miên sena là o hãy để mình bàn là tiền nó về miên đành chăng á nó bố nó kể kể lại nó về rồi có điền chăng hay nó có nong lộp hiện về miên là 2 về miên lộp hiện nó mùi chấm này tới hay mùi tiết tôi tô sạ nó có chia bị chay ơi và bật tập không ạ tần nia tiền đang đài ạ tần nia tiền đang cho ạ tần nia tiền để lô phe nó dừng đang hay thả lui mau rồi có kênh bật lâm mau kênh bật vay nhận đặt tay mau bật lóp chó bong nhận đặt tay mau đầm bay ba nào vây vây đang ánh mau chụp buộc luôn cho đời tô xạ nó dừng mấy thứ đời sự đây khăn cào nó dừng mấy thứ ban chỉ bật tập nó không ạ tần nia tiền đài đối với ca lùi bằng phai như chẳng tờ vội đấy lùi bằng phai như đợt tây nó gọi chi ạ tần nhiệt tiền bằng phai trộm kề bằng phai sợi kề bằng phai sợi kề bằng phai tiệt kề bằng phai trộm sầm bát kề na mũi ở kề nương anh vì nè bát bằng nơ rồi bỏ nô ái nhà nó chi ạ tần nhiệt tiền đấy nó bố nhìn nhộm đôi chi dương bờ hồ sợi bờ hồ tức sợi kề trò chẳng ở sau kề score ai chẳng tờ rồi cơ dương đặt nam ấy ở sau cái ngọp chân tư ở đầm nam cái slap ấy chân tư rồi cơ ở trộm sầm bát cái nam môi khôi khát ấy chân tư nó chưa ca lui giờ tập rồi chưa bị dột nó cứ ca lui những ai có vấn đề ca lui những ai cứ miên tô xạ những ai chưa bị chay
nè miền tô xạ nàng ai chia hết nè vì pro dịch đây khăng cào đó nè bằng những phơi chân đầu vòng play nhận được tây bán đó nè bố bờ ở miền dịch đây khăng cào tây miền dịch đây mệt tá nhưng mình phơi chân cả bờ nâng chân chân cá tôi lùi cặp bằng play nè bằng play nụ cặp đâm chờ bằng play đâm chờ đâm ấy nhận được tây play drop play sầm bát nhận được tây chân tơ vì miền đó nè nhôm nó còn lột dương nè miền đó nhìn nhôm bị cha là na mờ tới mình khóa tê mình ọt tê bờ nâng chân cô nè để ọt miền sơ lắm nè ta thuê ấy gọi bàn đây nè vô thật ca thuê tao viên mình men chỉ cam chỉ hỏi chỉ ạc của sơ lấy nè chỉ thật thuê tao chỉ thật vừa bật tớ nè đôi bọn ông xâm đánh thả bộ cô bìa là ca na để bạp nâng mình tuôn ôi phó tế cực thả ông bơ bạp nâng anh em đôi tực khmôm á nè bố ca na để bạp nâng mình tuôn ôi phó ôi nâng xâm an tế ca bộ bật nào ạ của sao nâng anh em đôi được không sợ bài nâng thơ nè bộ riêng nâng thơ nè tên nào bê để ạ của sao nâng ôi Paul bản đăng thật tực phân hệ nâng chân bán cơ nâu sự đấy sau sau sùng rên sẽ đáy cơ tên mình ai tự lọc một vinh bản thế bộ nâng chân chân bán chế ca sống lắp sát cái đấy ca lùi rộp kì cái đấy ca bầm lành nét đỏ tây cái đấy viêm miễn dịch đây sợ bay cái nồng nồng đấy nữa vô vô ác của so nâng ấy viêm bọc đôi đôi so mà no nâng viêm sợ bay đẹp ta về thưa nâng sợ bay đẹp chúng ta lùi trộm cái bàn máu sợ bay chúng ta bàn bầm lành kề tao có sợ bay chặt chúng ta bàn sầm lấp bàn biệt biển chúng ta kề tao có sợ bay chặt chúng ta anh nhìn nhóm trộm khơi như này khá nâng tàu stui trầy lê như nâng sĩ sợ bay kề đó nữa vô hay vô chỉ vật nét đỏ tây vô chỉ vật sát đặt tay nó một lên sờ trên chân bài từ ọp sọc ấy tàu bành sát ấy cái nòng prey ấy lên chân tơ nữa chân cái nó po cái tàu chưa sọc cầm san vô chỉ vượt vô nét đặt tay những ai mỗi chỉ cương cầm san bọc luôn ai chân tơ nữa thay bộ cô đây mình tuần khơi nấu ác của sol những anh ác của sol những anh mình tuần oi paul thế kết thả ác của sol để luôn thưa những anh phải mà đối tượng có mồm na nó về để ạ của sol nâng oi paul mao bản đăng thật tực phân đề nhận nâng đăng tàu rô ti bừng ấy tê vào nâng chân nâng trong ạ từ nia tiên nó có miền ong là miền ong pram đấy là miền ong pram đôi trong con ong pa na tị bà đề tì mối cứ tha para kia hệ tăng là para kia hệ tăng bản này tha trop nâng anh để miền mà cha huông hai như là xa bản này trop nâng kê mình tôn trao lê kê mình tuân lẽ bằng tê kê mình tuân bằng châu tê kê nâu tê huộng hành thả nâng chìa rô bọc kê chẳng á nè bố nà đôi lôi cãi nâng chìa rô bọc kê đôi trọp đôi hả lôi của bốp lôi để kê thật liệt kê rũ bát cả đôi nà kê đáp bê đà kê rũ bát kê thật liệt nâng kê mên o chật o hả lây nâng trọp xâm bát nâng tê kê nâu thả nâng chìa bọc kê chẳng tê kê rô mình khơi nha chẳng á nâng kê nâu tê rô bọc miền mà chá đây nào bao sớm bay từ kỳ ru bạt rồi có thề cái lại na mùi những thứ ta kia mình đặt trả lại á kia mình tuân đặt trả lại thế mình trả kia nó nào đời dương tới dương khơi dương oi ôi bàn hay oi sờ bài chặt đây rư bàn tạm bớt dương màu chụp đời ạ tân địa tiền chụp đời ạ tân địa tiền nào trộm được kia mình nấu huồng hai nhật xa nâng tì mùi tì pi cứ para kia hệ tạ sanh nhị tà cứ dương đăng đăng thà rập bỏ những cái nào ra xa hay cái mình tuần bỏ chào lấy cái mình tuần lẹ chào lấy cứ dương đăng luôn dương đăng đăng chẳng lôi nâng kìm tuần chào lấy lôi nâng mẹ nâng prạ nâng kìm tuần chào lấy trộm sầm bát nâng play chờ nâng ấy nâng ấy cái xem những tàu lôi bài trường ấy xem những kìm tuần chào thế dương hơi những cái kìm tuần chào dương đăng chẳng cứ thà đăng luôn anh thà kìm tuần chào chẳng đăng thầm nâu miền mà cha hành chẳng đó tí bấy thầy dạy chất tăng chất cứt nâng lùi khởi ngặt ngặt lò nè ngặt ngặt lò miền nạt đăng nó bẻ tình tâm mà tê nâng bẻ mà gróp y gróp tâm ấy tê xây kê trọp bần lai anh tình đuổi bẻ tơ phải chơ phải cổ cháy bẻ mùi pi tơ xoay anh nâng bẻ mùi pi tơ mà ấy chứ nó nhớ nè chất cực nâng lùi nhưng tôi bây giờ bỏ tích tôi cái đó ôi tôi mà chạy kia huông hành để xa nâng thang và bởi tôi chẳng ạ từ nia tiền ấy tôi dương mình ban kê mình ban ôi ấy nè bố chuồn cao tôi dương thua kịch nhìn nhộm khá chè ha
tao chỉ ca cái thứ xong môi xong pi chúng ta mới cha cái đăng không cha cái nộp tiền rồi dương xe bây giờ ca ấy máu miền cái đăng này ná ấy có dương bè mò nó xong hơn đang ạ tiền ấy cái mình toàn bàn ỏi nè bởi cái xe màu bị tiền tháo vô tư nó bị xong nó bị ọt ạ tiền tiền để cho bởi cái ọt bàn ỏi xong mà tiền tích mà xong xoay anh tích mà xong bà lai anh tích mà xong chi anh tích mà hay mình chắc cái ọt đằng vóng nâng bà hôm chắc cái mình bàn ỏi ná à, nó dương dương an thả dương xong cái hơi ấy hơi dương bật à, xong hơi nên vì ọt bà bà tơ nó có nông ca rùa chẳng bì ạ tình yêu tiền nâng tê bà đó tí buôn ọc bạc cả mò chia dìm nâng luộc nà khờ nha chia dìm à tiền vô màu nà ô màu tiền mau chọc mau bà lâm vô đặt cặp tàu tàu ấy giờ tư nó là cá chia diêm đôi bị dột đắng là cứ tràn là đôi chia bộ trâu là tàu cũng chia diêm lốt chia diêm luôn chia diêm ấy giờ tư cũng riêng cũng hai anh kê ấy giờ tư plon kê giờ tư nó là cá chia diêm là đó tí bốn tí pram cứ tên hạ rần nàng luôn bàn màu đôi cáp chia diêm nâng ai chia diêm tớ có bàn màu hay bàn màu tớ có vô tớ nâng ạ tình yêu tiền này đạch rút nó ăn pram ạ tình yêu tiền này bỏ nếp bởi vì khổ có bộ bất tử chế tố đấy có nâng ai lần ai lần toàn bàn lùa chứ nâng chế tình ná chọn bàn bỏ kê ai lần ai lần trọp kê nâng ná nâng trâu tố bà ta hay biên màu ôi khliết chá tí tiết nâng trâu tố bờ tổng lai nâng ai bị tràn lớp pram mê sạc ca lăng tớ anh nó gọi bớt tớ kia bà ra chật cái xong ra bị khổ nó vô tổ thuần à tình yêu tiền nâng hay nhiệt nhôm đôi kia dùng ca tớ dương an ta nếu đợt tây kia mình đăng ấy chứ ta bớt tớ tình tui ấy chứ ta bớt tớ anh nó chia bà cháy ôi bớt tớ nó không ạ có xò lắm nó vô nâng chân ca na sở rộp màu ca na bờ bà cóp đôi ông pram này hơi cụp ông pram này hơi cứ thá ca na bờ cam nâng anh chia bạch chay chia chuyện nâng các cam cứ cam nhang bờ đệ sinh thị ở cát cứ rồi mấy bờ đệ sinh thị đồng con ngã bài giờ phùng đang buôn na mùi chẳng bờ cột ống nữa nữa bố nà rồi mấy bờ bờ tàu đồng con ngã bài giờ phùng na mùi miền ruộng bờ tê để cha nó sôi được cài chẳng từ chẳng bàn dương trầu vi sắc xa đầm bay ở khơi nhầm pi tô nâng phong đầm bay khơi nhầm pi bay dột nâng phong đầm bay dương kích nhầm pi ạ cổ xa là ca mà bọt nâng anh dương mau chồng ra nó không cổ xa là ca mà bọt cứ ca mình lùi nên vi chá nó ca lùi trọp nè đợt tay mau chia cổ xa là ca mà bọt chẳng vệnh bò toàn thế nhìn nhóm nâng ca na bờ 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 tơ mình đạch cổ nó ong từng bùa nó cổ cúp ông từng pram ni tế có ai bảo bớt tàu chi ạ có sao đấy cứ ai bảo bớt tàu ôi Paul nó không bảo vật thì cả u to ta cướp nâng chi bỏ kề men dương đằng men dương cất nâng lùi để dương lùi vì ọt bàn rồi có dương vì ọt miên ọt cả lùi chứ na bố rồi ọt miên ọt cả lùi tới lùi vì ọt bàn nhưng tới có bảo bớt tàu chi ạ có sao đấy vì bố chặt bao dương nâng anh tàu không ạ có sao đấy hỡi thôi bật vì mình cướp ông vì mình tách nâu cam mà bọt mến tới vì cổ so là chật cổ so là chật cợt là bạt tờ hơi nó có bật bật tao chỉ cam bạt tờ hơi bỏ nâng chân nó bỏ nâng hơi bây giờ lùi bỏ kê màu đòi cá chia diêm khăn của tôi cho ra nhưng tớ chia diêm tích của tôi xa nhưng tớ hơi bởi kê khôi khát bởi dối cho ra của tôi thông tớ bởi kê khôi khát bởi dối tích bạt bong tích của tôi tích tôi tạm nâng chân tớ bỏ nâng chứ nó có nông cài và cầm tì bì nâng cứ tháng ác tình yêu tiền nâng dừng sắc xa ở chú bà tớ nó có nông nhiệt nhôm dùm rạp nè để xa sơ pram gà đôi để xa sơ bầm bay gà đôi sơ tờ miên nó có nông băng nây sẽ khả bọt bỏ dương tương ọc nìa nâng đè bò chẳng mà nhiệt râu sắc xa ở bàn chú bà luộc bò nà cầm ôi miền cao bà bà tớ chú gom chú gom rư có chú rô lây dân tớ khôi nâ sau bao dương chúng ta đại nơi cam mà bọt chúng ta vừa bật lên tên được nóng ạ của sao rồi mang ỏi Paul chia tục ở chúng ta bỏ cứ ạ của sao rồi mang ỏi Paul chia tục chẳng nữa bỏ nằng bỏ lâu cho đòi mùi tiết tị bấy phải chọc nó không trong cõi này cài giật cam nó cứ ca mê số mà chả chả nó ca bật lên kho nó không cam nó không cam đừng lại
cao bậc bậc cho mùi nâng côn nè đợt tây bậc quân nè đợt tây trầy đề kê miên ca huông hai nè xa miên bong pro đề xa miên bong srei đề xa miên nhiệt đề xa miên cú tật đăng đề xa chân tơ cứ tha cứ miên bà nè ta nông sạch trầy đề nọc nông ca huông hai nè bọc nè đợt tây nâng ta mình cua bậc bậc mẹ cha cha nâng bà ta mình cua bộ bớt hai đại dương mình cua bộ bớt hai dương ba tàu chia bộ bớt anh em rồi mày tách nó cầm bọt năng bộ bớt tàu chia ạ của sò năng hồi xong cùng rồi ngày đi sờ bố này nhìn nhom họ Facebook ấy thì nhồi ấy năng anh thì miền ba nhà hà ấy năng cứ thao bộ buồn bọt vào đây cái bầy vào đây bọt vào buồn như thế miền bọt rầm lộp không bề cổ ma ấy chẳng tư cứ tha giờ bố mê tên công dương bạch cho bọn tôi xa ấy tôi xa mà nụ nâng anh miên kể lệ nâng anh canh tay chùm rớn nó bộ ác cổ xoal nâng anh canh tay chùm rớn cổ xoal nâng anh canh tay thòi cho chẳng tớ thua ôi xong cung nâng với tớ chia xong cung vực vô nó bố vực vô đời ác xôn tay sọc nâng anh bị bố ấy bị bố chất rồi bọn mà nụ mà nâng anh vì mình miên cổ xoal chất rồi bọn mà nụ mà nâng anh có quá nó cung nó thua côn là thua nâng anh thẹn cho chẳng ạ có sao nâng anh cứ chầm ra là cứ sùng côn nâng anh rồi mình vực vô chẳng ai đôi rồi thằng ai đi nhiệt nhiều mà bùa là miền khoa ấy chờ na pin na pin này nâng anh thử bớt tàu nọc nòng cam ấy nâng cứ thả chờ anh mình tên nó bố nà chẳng dừng nhiệt nhiều để miền cà sắc xa miền cà đập thua miền cà chôn mọc nòng thì vô ở ra miền ca cổ rốt ở đại bạc nó cứ thay dương vía bằng là vía bằng chính là mình mê anh ta có thông vật bất nó không ạ có sao cầm một bọt này tê xong bây tê nó không xong cung cổ rốt xa dương cả đôi bởi dương mình xóa mọt trăng chì mùi xóa mây dương mình xóa mọt trăng chì mùi phía rì dìa tê cứ thay không xong cung cổ rốt xa nó vía mình ban sức đây sọc á nó là vía mình ban sức đây sọc tê và bất tơ chìa rương rao chìa chúm lúa chúa tua tên cái này nâng ai mình chọc mình hơi tì bảo nâng chân hơi vì đây nó có nông bảo ông trông xâm đánh thay chìa bài dùm mục á nâ bảo chìa bài dùm mục nâng chìa hát nôm tờ rốt xích đây vì nế nâ ca bập rết nó có nông sô ra nó có nông sô rây nó có nông lập bàn xì xong nâng sao ta chìa bài dùm mục á nâ bảo chìa ca bà chôm chúa tờ rốt xích đây vì nế nó ớt chùm ra ơn tê bố nó ớt rất miên chì rương chùm ra ơn tê bố chân ca mê sô mà cha cha nâng anh bà dơ nì dê đòi đè hát đè nôm ở cơ là cứ miên lô phẹt tôn nà ha nà sức đây bà thân nà trê trò a nâng anh cơ là nâng chìa bà cháy ôi nôm ôi đạch nó khôn ca mê sô mà cha cha bố nó khôn nâng miên lô phẹt nâng chìa mùl bố chìa mùl bỏ ăn miên lô phía tế mình ai bởi bật bà này bởi mình miên cao lộp luôn mình miên đồng rết rết rô áo cơ lăng tế mình bởi bật tư nó không ca đạch nó ca mê nâng bàn tế ai nó không nó có miên mô hạ nó không nâng đấy bởi mô hạ này vì chỉ có ba chỉ có bù này ạ có xó nó không nâng vì bởi miên mô hạ nâng ấy tớ miên ôi dương sạch lúc này xong quân nó không ạ râm để mình lọ nâng tha lọ xong quân nó không cái để bộ bình đời sát sọp nâng anh thay chỉ cái lõ vì vua tài mô hạ nâng anh việc bật bằng nâng sự phía việc bất chẳng tớ đời lộp hiện nâng chân này mô thấu lõ sát của sẹp của bộ bật của ấy dân tờ bộ nâng chân nà chân nó khăn ông cầm một bọt tì bày ní cư mình bộ bật tâu nó khăn ông cả đạch đời vị chơi cầm tế đạch nó khăn ông tài cài dự cầm tế mở mục bằng nó nó có nông ạ tình yêu tiên mà chúng ta phải bắt cứ ạ tình yêu tiên cứ tách đôi bởi dục vì đấy cứ đôi ca và cam nâng về chạy cam bà kê ở lùa nhưng có đạch nhá nếp bố nè bà kê nâng có đạch nè để tôi lùa nhưng có đạch nè đôi bà nà tế bạc ạ tình yêu tiên nâng bà nà tế bạc nâng cứ thang miên bởi dục vì cứ ca và bởi dục nâng về chạy bởi dục nè đó ca mê xô mà cha cha nâng cứ thang về chạy bởi dục nâng mình đạch thế cứ đạch đôi ca đôi ca dập vô cứ ca bởi bật tuol nâng tầm đoàn bò nâng chân hãy ca bởi bật tờ lơ sật trây rưu cò bổ rõ đại kì miên ca huống hai nhật xa nâng cứ miên chả án chân thma mình lực lỡ màu khăn ông tì nì tế
dương còn ta đăng chân tâu thơ kê miên sva mây hơi miên phía rì dìa hơi chìa côn nẹ đợt tây kì mrai ở bốc nâng anh huông hai đẹp xa chì đôn chì ta kì huông hai đẹp xa tà côn cửa xa kì huông hai đẹp xa bong phôn pro bong phôn srei kì huông hai đẹp xa nâng dương tâu bà prit cần loong nâng anh chú mô ta đạch nâu kà mạ bọt nâng bông hay nâu khăn ông ong này ca mê xô mê cha cha ní miên ong tại buôn đế tích chiêng ca mê tích chiêng ba na tì bát hay nâng tích chiêng ạ tà nìa tiền chân đó mùi mô nâu tại buôn bò tì mùi cứ ạ kẹo mà đi dơ vật thô cứ vật thô đi dơ mình cua xếp bàn đó sợ trey để kêu huông hay để xa nâng anh chân sợ trey để kêu huông hay để xa nâng kia sợ trey để mình cua xếp tì cho nhìn nhóm xua tại chó đôi chỉ sắc xa màu rương bà chìa đọc nè sắc xa màu rương khăn ông xa máy bồ tà ca lây bà rí chìa ấy miên à kia mà hai xây miên xây xa nóm chờ này chẳng mình đạch ca mê thế ấy thà mình đạch thế bì bùa nẹ đọc nẹ đằng ọ nâng sắc tay chìa rồi bà bà rí chìa hay hay bà bà rí chìa nâng anh tự vô bà buôn nẹ đọc tay nâng tự đạch bà chứ bà mà đai kì bà chút mò ôi hơi ôi thôi chỉ xây xa nóm bà rí chìa hay ôi thua chả kiếm hai xây bà rì chìa hơi tiếng sạch trây nung anh có prôm tiếng nhiệt bà kê nâng có prôm nâng vi ọt đại tức vô bà man có ọt đại đề nâng nâng nây nâng nâng bố nà tay bà kê nâng ai miên xoa mây hơi dương tật vô bà rì chìa nâng anh tật vô nâng đạch rư có sạch trây nâng anh nâng nâng ca mơ thay rô bà ở bông mà đai kê mình prôm hay tập bà khom vô nâng có đạch đề bố nâng chân anh có một nhiệt nhôm ngọt xua một đấy cho miền bắc quân tràn chẳng mình đại sáp hay anh chẳng bảo tiếp cứ ta mang xe vận chặt tăng chất cất đầm bay đường sẹp là đầm bay đường vô sợi dây đường mau đầm bay đường vô nè đường mau đầm bay bập bết nào ác sợ thom chỉ mũi khuôn đường ảnh bảo là tiếp bay cứ xe vận nạp bây giờ cô cứ chia diêm hai tí bốn cứ ban sầm rạch và chẳng cướp nào ăn buồn đấy ca mê sau mình cha cha rồi bỏ nhiệt nhôm ca mê sau mình cha cha rồi bỏ nẹt đè và bật năng ái chúa tháng đại nào ca mà bọt năng ái bò đi bộ ca na và đại nào ca mà bọt bò đi bộ hơi chia bài chay ở cơ nó không ngã bài dục hùng đôi chia riêng của vật bỏ priền non chẳng nữa bố nè priền non những chiết na mùi nó lột chia côn chiềng mé nữa bố miền ruộng sông hà ai chẳng phong chẳng tứ nà sợ trầy nà để trâu ca hơi nâng thả ôi lùi ở chân tớ luồng lôm chân tớ tụi bây giờ miên phá đầy hơi cả đôi miên spa mây hơi cả đôi rư có côn kê côn có mông kê cả đôi chá thờ tập bật tờ khô tập bì hơi chân tớ nâng át tay tạp rèo nón nâng bố đó ọ bì nâng tớ mẹ nà slap tớ thuyệt nà ruộng rèo nón thuyệt nà ruộng nâng tràn chiệt nâng thuyệt nà ruộng nâng dù nà bố hãy cất màu nâng anh cất chiếc tươi, cất màu chiếc sắt, nâng anh trâu kê bằng plan đạch phụ trào lên cái kriêu nè bố. Cất chiếc cô nâng cái kriêu, tao cất chiếc cổ bay nâng cái kriêu, chẳng tao cất chiếc xoa nâng trâu mê phô nâng anh khăm đạch. Mình ai bật tỏ phụ trào nâng chẳng tao, tao lắp màu cất chiếc tươi anh tao, ốt màu cất chiếc trầy nâng anh. Bố nâng cứ đôi ấy đôi xa bà rạ tì rạc cạm nâng cứ tha bà bật khó nâng côn bà buôn nâng đợt trầy nâng anh. Ôi phò lưng trào nà, bà rèo nón nâng, tàm bà vọt, bà rèo nón nâng, thà thuyện nà ruộng nâng gọi trào nâng, hơi cơt nà khăn nông, cũng nợt chì tươi, cơt nà khăn nông, chùm nợt chì sát nâng anh, trâu phá đách bùi, trâu kì kriêu nâng gọi trào nâng chìt, bà nâng chì tô ấy, cứ tô nà khăn nông, ca mê xô mà chà chà nì anh. Bà ấy đôi chì thma lực chì kháng đà mòn chân đá dương, nhiệt nhôm rư gò, nè na để che từ bờ bớt tàu đời xa ấy đời xa mình khơi cam nâng na mình khơi cam nâng ai tha chia ẩm bờ bạp tha chia ẩm bờ ạ cọ nâng che từ bờ bớt tàu đời xa toàn là ha đời xa lốp hẹ gì đây lốp luôn bọc luôn ai nâng tới che từ bờ bớt tàu nó không ạ có so nâng ai bỏ đôi chia non từ miền nộp ai nâng từ bờ bớt chia mũi nâng niềng ọp bò la văn á thề đây nâng ai trâu thô rồi ní sộp slap thuyền nà ruộng nè ở sàn cặp ở trên nam nàng ai mình tuân nàng ruồi luồn phò nàng đời xa ấy cứ đời xa cam nàng ai cứ chỉ ca mê so mà cha cha nàng ai cứ thả ỏi tô nàng trên mình tên nữa nè bố
dương rốt ngay giờ bồ đá vô nhân nhóm tam rồi lợi bị khang đam chân cứ miên ca phô tờ chung ca chê khne chân tờ chung ca khơi bà buôn khơ tam bà đây khơi bà đây tam bà buôn khơi chân tờ hay cho nếp xê tiệt nữa bình tân nam bình tân này nữa ai mình đăng ta ạ của sol đang việt tờ nom tờ na khla tờ nhiệt nhóm bờ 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 tờ nó còn ca đại nó còn ong rồi bò sịch hạ bọt này đôi ong rồi bò cảm ở bọt này đôi được là mà miền ong buồn những hai cứ tham mình ruột cha bài ở phùm tê nhiệt nhóm ọt ruột cha bài ở phùm tê ơi mình men để tàu can bài ở phùm ấy nó không chỉ vật bài cho bọn ruột nợ những ai việt miền bay nhà cua xa tiền nữa bố ai bay bạc xoa mây bay bạc phía rồi gì cô năng anh của pri áp yu áp kê chmo năng anh nó không sung công nè đợt tây cái mờ nghe mờ thọc mình trầm đặc luôn ai những tế đo côn đo chào đằng tờ tiết bảo nên việc tu nó không phải cho bón nên dừng khơi sạp hay ớt chầm ra anh tế bảo phong sâm đai thay chia ba dừa mộc nên cứ ta mình chầm ra anh tế cứ chia ca chúa tàu can đây vì nè bảo nâng chẳng chẳng đời sao bê lùi lì đo tì mình chọp chẳng nó không ngay nấy chồng nát mà phiếp nâng ai lược ban tờ bày nâng nó không cài giả cam bày nâng cứ bà nà thì bà hát à tình hiệt tiên nâng ca mê bàn tế bày và nâng tế chẳng nợ xoal và màn nó không vị chay cam buôn mà nô cam bày nâng và hai chia nó không thằng ai xài nâng và to tiết đó bà chọp bà chọp bà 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 xong khăn á bà xong khăn nà dương trâu sắc xa đâm bày ôi bàn dô chếp á tao đâm bày dương bà bật tao gom ôi vì thuyết tao không nà lâu na mùi này ạ của xo là cam là dự trâu chia bì ạ của xo là cam nâng tâu chùm ra nâu của xo là cam đồng bây xích đây chùm ra bò dương to tự tiệt bò nâng chân còn là chân xong nà thma phiếp ngày ní có mình bàn chìa nà lược ấy về ngày ấy tế bình nâng hay miền cũng hò khó xôn rư ca bò xài dân na mình có bà chia xài miền ca bà bòl bác bia đó là chia sẻ cả nà con cha nhiệt nhôm đôi bà ca nà có xô mà chia sẻ nà chôm nà thma phiếp nà có mình miên chê tà nà đồng bây biệt biên nà nà nhiệt nhôm nà tê bò đồng bây tê tầm rong phá bạc để bắt ở bàn là ô tê bà nâng cứ bòm non bò thma nâng cứ chá chong ôi nhiệt nhôm nâng anh bạc để bắt ở bàn trầm trâu nâng cầm ôi bà bật tơ nâng khăn ông xe kê vi nê tê bà nâng anh bò nâng cứ chia tà nà bò thma để nâng lực lạng màu nâng chẳng ôn biên tái ong sầm đai tới đôi chỉ ba pi đo nẹn đi nẹn nô trong sầm đau từ lơ nẹn nà nó cứ ở tới nó nhiệt nhóm nâng tam thua nâng chân và ong sầm đai mau còn chân đại bờ nâng chân tê khi ông na tham phiệp nâng lực lang mauประมาณ phần này cho na bàn bon của sol pi thọ mặt tiền của sôm chạy um lê bon bậc kiến cả na con cha của bậc ong nâng chun bon đo nhiệt nhóm bồ tát bồ tát sát pro sai từng o ai bàn nơi chấm này bon cướp bậc ong cướp ni khi ông cả na tham phiệp sôm Namaskalia nâng sôm châm rãn bồ lì. Idam khopana bhikkhave Dukkham mariya satcham Jatipi dukkha Jarapi dukkha Vyadhipi dukkha, maranampi dukkham.